في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: surat berapa? 147 di mana? Kemudian dijadikannya itu syarahan ke-46. Okey. Wa ba'du qala, syarahan yang ke-46. Nah, maksud kita syarahan baru syarahan yang ke-46. Nah, sinopsisnya sama saja dengan syarahan yang ke-45. Cuma musannif kita, mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala akan menambahkan beberapa perkara terkait dengan diri kita yang melalui kehidupan. Diri kita yang melalui kehidupan. Mudah-mudahan pelajaran yang lalu dapat menghubungkan kita dengan syarahan yang ke-46 dan seterusnya menjadikan menjadi ilmu bagi kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, kita sambung kata musannif rahimahullahu taala, ada satu hadis Nabi menyatakan bahawa Allah ada berkata, yaitu barang siapa yang sentiasa mengingat aku dan tidak ada masa untuk meminta sesuatu kepadaku, maka aku akan beri dia perkara yang lebih baik daripada yang diberi kepada orang yang meminta. Ini ialah kerana apabila Allah hendak memilih seseorang yang beriman untuk tujuannya sendiri, maka orang itu akan dibawanya melalui berbagai-bagai keadaan, yakni hal kerohanian, dan mengujinya dengan berbagai-bagai kesulitan dan kesusahan. Allah jadikan dia miskin setelah kaya. Bahkan sampai orang itu hampir-hampir mengemis untuk mencari rezeki. Kemudian ditolongnya dari menjadi pengemis. Dan orang itu pun hampir-hampir hendak meminjam dari orang lain untuk mencari nafkah. Kemudian Allah selamatkan dia dari meminjam dan diberinya kerja. Maka bekerjalah dia mencari nafkah hidup seperti yang telah dilakukan oleh Nabi. Kemudian dijadikannya kesusahan pada orang itu untuk mencari rezeki. Dan diperintahkan kepada orang itu melalui ilham supaya mengemis.
Perintah demikian ini ialah sebenarnya perintah rahsia yang diketahui dan disedari oleh orang yang berkenaan itu sahaja. Allah jadikan kerja mengemis itu sebagai ibadat baginya dan berdosa jika ia tidak melakukannya. Agar dengan itu kebanggaannya hilang dan egonya hancur lebur. Ini ialah latihan kerohanian. Mengemis cara itu ialah suruhan Allah dan bukan secara syirik. Kemudian Allah lepaskan orang itu dari keadaan tersebut dan memerintahnya supaya meminjam, dan ini tidak boleh dibantah lagi, sebagaimana ia mengemis dahulu juga. Setelah itu Allah tukar pula keadaan orang itu dan memutuskan perhubungannya dengan manusia dan menjadikan orang itu hanya bergantung kepada Allah sahaja untuk nafkah hidupnya. Apa sahaja yang dikehendakinya, pinta sahaja kepada Allah dan Allah akan perkenankan. Dan jika ia tidak meminta, Allah tidak memberi apa-apa kepadanya. Kemudian itu Allah tukar pula keadaannya, yaitu daripada meminta secara lisan kepada meminta dalam hati sahaja. Oleh itu, orang itu pun meminta melalui hatinya kepada Allah. Apa sahaja dipinta akan diberi Allah. Jika ia meminta dengan lisan, Allah tidak memberinya. Ataupun jika ia meminta kepada manusia, maka ia tidak dapat apa-apa dari manusia itu. Kemudian, keadaan ini ditukar lagi. Allah hilangkan dia dari diri orang itu sendiri. Dan dia tidak meminta lagi secara rahsia ataupun secara terbuka. Maka dia pun diberi Allah ganjaran dengan apa sahaja yang membetulkan dirinya dan menukar keadaan dirinya daripada perkara-perkara yang demikian. Diminum, dipakai dan apa sahaja keperluan hidup tanpa berusaha atau terlintas di fikirannya. Allah akan menolongnya. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitaba wa huwa yatawallas salihin. Ayat 196 surah 7. Sesungguhnya pelindungku ialah Allah yang telah menurunkan Alkitab, yakni Al-Quran, dan dia melindungi orang-orang yang soleh. Jadi bilang sudah tadi ya, syarahan yang ke-46 ini advance. Walaupun kita masih berbincang tentang diri, tetapi diri peringkat pada syarahan yang ke-46 ini, diri yang peringkat apa kita bilang ya, peringkat hubungannya sempurna. Kan? Walau bagaimanapun, musannif mendatangkan tahap-tahap ya, tahap-tahap untuk sampai kepada kesempurnaan melalui syarahan ini. Okey, kita lihat saja. Kata musannif, ada satu hadis Nabi menyatakan bahawa Allah ada berkata, ai berfirman. Jadi lazim kita menggunakan firman bagi Allah, sabda bagi Nabi, begitu kan? Nah, jangan kita bilang Nabi cakap bah. Nah, bukan salah, karena sabda itu adalah cakap. Itu juga kan? Firman pun cakap. Cuma kesesuaian pada yang berhak dengan istilah. Nah, Allah berfirman, Nabi bersabda, begitu kan? Kita cakap saja. Manusia, umat cakap saja. Berkata, nah, ulama berkata, ulama berpendapat, ulama berpandangan, begitu kita bilang kan? Bagi membezakan apa? Bagi membezakan kedudukan wahyu dengan perkataan biasa. Jelaskah? Nah, bagi membezakan dua hal yang sangat berbeza, yaitu wahyu, Al-Quran dan Sunnah, kita bilang wahyu. Nah, itu satu posisi yang sangat tinggi, posisi tinggi, bukan sangat tinggi ya, posisi tertinggi. Nah, kemudian baru datang perkataan biasa daripada ulama, daripada kita, dari siapa-siapa,
Yang kita istilahkan itu adalah pandangan, itu adalah pendapat dan sebagainya. Faham tak? Nah, sebab itu apa yang didatangkan melalui Al-Quran, melalui firman Allah, melalui sabda Nabi SAW itu bilang wahyu. Nah, jelas sudah semua orang, kan? Dan setiap yang sifatnya wahyu, maka sifatnya syar'i. Tidak boleh diklasifikasikan sebagai teori. Tidak boleh diklasifikasikan sebagai pandangan. Faham tak? Nah, itu. Nah, yang pandangan, yang bermula dengan pandangan, kemudian fahaman, kemudian pengalaman. Nah, itu idealisme. Dalam bahasa baru bilang idealism, idealisme. Adapun idealisme itu adalah sesuatu yang tercetus daripada akal. Sedangkan wahyu bukan akal. Wahyu tidak tercetus dengan akal. Wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala dan disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu jelas semua orang. Faham kan? Okey. Jadi katanya ada satu hadis yang menyatakan bahawa Allah ada berkata, berfirman, yaitu barang siapa yang sentiasa mengingat aku. Nah, sebelum kita sampai di situ ya, hadis Nabi menyatakan bahawa Allah ada berfirman. Nah, jadi di situ apa? Hadis Qudsi. Dhabit ya, hadis itu adalah, maksudnya adalah hadis Al-Qudsiyah. Hadis Qudsi. Nah, di dalam kita hadis Qudsi ya, ini maklumat ya, ini pengetahuan ya. Hadis Qudsi di dalam kita Ahlussunnah wal Jamaah menduduki tempat kedua dalam ilmu tasawuf. Ingat ya. Jadi dalam rentetan dalam struktur ilmu tasawuf. Nah, kalau kita bilang ilmu tasawuf ya, Quran nomor satu Quran, nomor dua hadis Qudsi. Dan yang ketiga baru hadis, ataupun yang kita bilang hadis baginda Nabi. Hadis Nabi. Ini rentetan ya, ini strukturnya. Dan yang ketiganya, yang keempatnya baru pandangan atau pendapat ulama yang siqah Ini istilah Arab ya. Jadi kita lazim sebut saja. Nah, adapun dalam ilmu fiqah, ini kita sebut fiqah. Satu, Quran, strukturnya. Kedua, sunnah. Ataupun hadis Nabi kita bilang tadi. Quran, hadis, kemudian ijma', dan keempat, qiyas. Nah, itu ilmu fiqah. Nah, tauhid strukturnya sama, satu, Quran, yang kedua, hadis Nabi ya. Supaya berbeza di sana. Hadis Nabi. Yang ketiga, sama saja ijma'. Dan yang keempat, qiyas. Tapi tidak masyhur qiyas. Ada pendapat yang mengatakan tidak ada qiyas di dalam tauhid. Tiga saja kita pakai. Nah, itu strukturnya dalam kedudukan pandangan, kedudukan sumber yang dipakai. Nah, kedudukan sumber yang dipakai. Nah, jadi dalam hal itu nomor 4 ya, jangan ada yang komplain-komplain ini. Nomor 4 nih. Bilang Walid tulis tidak betul. Nah, nomor 4.
Nah, jadi sebab itu hadis qudsi tidak pernah menyifatkan hukum. Tidak ada. Kan? Hukum diambil daripada hadis baginda Nabi SAW. Hukum ya. Tahu tak hukum? Wajib, sunat, makruh, haram, mubah. Nah, itu hukum. Okey. Sudah? Nah, jadi sampai bila-bila pun dalam aliran kita, ahli sunnah wal jamaah, itu bah. Itulah struktur sumber. Tauhidnya Al-Quran, hadis, ijma'. Ijma' itu artinya pandangan ulama, gitu kan? Dalam fiqh, Quran, hadis, ijma', qiyas. Nanti kita sampai bahagian-bahagiannya kita bincang panjang begitu. Kemudian manakala tasawuf, sumbernya Quran, hadis qudsi, hadis Nabi, dan pandangan ataupun pendapat ulama yang siqah. Jadi pendapat ulama yang siqah itu perlu, kerana ada juga ulama yang tidak siqah, kan? Dia mempunyai keilmuan, berarti ada keulamakannya tapi tidak siqah. Contohnya Albani, Nasiruddin Albani sebagai contoh, kan? Nah, pada sisi kita dia adalah ulama tetapi tidak siqah. Demikian juga para ulama kita berpendapat Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah adalah ulama tetapi dia tidak siqah. Tidak siqah artinya ada bahagian-bahagian tertentu yang ulama menolak. Jadi Ibnu Taimiyah bahagian yang ditolak adalah bahagian akidah, kan? Nah, Albani bahagian ditolak keseluruhannya, baik akidah, baik ibadah maupun adab, kan? Hanya yang mengagung-agungkan Albani itu adalah kelompok-kelompok yang Wahabi itu. Okey. Termasuk rantau. Dia pun mengagungkan Albani juga. Menurut Albani katanya. Tapi tahu sudah dia sekarang. Kau kenal sudah kan? Okey. Nah, jadi apa yang disebut dalam hadis qudsi itu? Yaitu katanya, barang siapa yang sentiasa mengingat aku. Barang siapa tidak kira siapa. Kerana dalam Islam itu tidak ada pangkat darjat. Jadi dalam Islam sama saja. Bukan dalam konteks manusianya, bukan dalam konteks bukan dalam konteks kehidupan dunianya. Dalam konteks hubungan dengan Tuhan, hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, hubungan dengan agama, hubungan dengan diri, sama saja. Kan? Tidak akan lari daripada iman, Islam dan ihsan. Kau raja kah? Kau menteri kah? Kau Perdana Menteri kah? Kau siapa sekalipun, kan? Kau penyamun kah? Kau apa? Nah, kita tidak akan terlepas daripada lingkungan iman, Islam dan ihsan. Nah, di sana menunjukkan kepada kita sama saja. Jelaskah? Nah, semua orang terlibat. Jangan dia fikir dia raja, nanti dia tidak terlibat. Anda tahu, Mizi dia pulang-pulang Sabah, nanti dia jadi raja. Kan? Oh, aku raja sudah. Jadi aku tidak terlibat dengan iman, Islam dan ihsan. Nah, kalau kau tahu itu bangkil, kau cari Mizi, cari guni, kau bosokkan dia dalam buni, kau campak di laut. Kasih ikan makan. Hidup pun buat susah. Bolehkah bangkil? Bolehkah? Tidak boleh. Kenapa? Oh. Jadi tidak apa. Kan? Okey. Ataupun yang perempuan-perempuan ini mana tahu nanti dia menikah dengan raja. Mana tahu kan? Si Lina pulang-pulang dia menikah dengan raja. Nah, aku bini raja sudah. Bini raja orang panggil apa? Permaisuri, queen.
Jadi dia bilang, aku tidak perlu lagi buat semua-semua. Kamu orang saja yang perlu, aku tidak perlu. Jelas kan? Jadi salah itu, salah. Nah, tidak akan berlaku itu. Kenapa? Kerana menurut ukuran ilmu ataupun sepakat sekalian ulama ahli sunnah wal jamaah, tidak ada pangkat darjat dalam soal hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana sama saja. Raja pun perlu solat, ya kan? Kau apa? Bini raja lah pun perlu solat. Apapun kau, nah kita perlu solat, perlu melaksanakan tuntutan iman, Islam dan ihsan. Ya kan? Tidak ada rukhsah, tidak ada keringanan, melainkan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah Subhanahu wa taala pun beri keringanan juga. Apa? Nah, wa in kuntum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra, misalnya dalam perkara puasa kau musafir atau kau sakit, nah kau boleh ganti dengan hari yang lain. Nah, itu rukhsah, keringanan-keringanan yang diberikan oleh Allah SWT dalam syariat iman, Islam dan ihsan. Jelaskah? Nah, jangan kau cuba-cuba mau ubah keringanan itu lebih-lebih. Nah, Lina, kau jadi bini raja kah? Kau jangan mau ubah. Oh, aku tidak perlu solat, bah. Kamu orang saja perlu solat. Nah, ataupun aku solat 2 waktu saja, aku solat 1 waktu saja. Misalnya, jangan. Okey. Nah, barang siapa yang sentiasa mengingat aku, mengingat, istilah Arabnya adalah zikir. Kan? Mengingat, istilah Arabnya adalah zikir. Nah, zikir, terjemahannya mengingat. Jadi kita rujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala bahawa mengingat itu ada beberapa keadaan, ada beberapa bentuk. Itu kan? Nah, dalilnya ialah alladzina yazkurunallaha qiyaman. Nah, itu satu bentuk. Alladzina yazkurunallah, zikir. Ini sudah ya? Okey. Alladzina yazkurunallaha qiyaman. Nah, itu satu bentuk. Ini dalil ya. Alladzina yadhkurunallah. Okey. Satu, qiyaman. Nombor 2, wa qu'udan. Nombor 3, ala junubihim. Junubihim, okey. Ala junubihim. Dan yang keempatnya, wa yatafakkaru. Wa yatafakkaru. Nah, itu ayat. Jadi ada 4 bentuk berdasarkan kepada Al-Quran. Dan ayat ini menjadi dalil kepada para ulama kita berpegang. Nah, dalam arti kata yang lain, para ulama kita sepakat dengan ayat ini menjadi pegangan dalam memahami konsep zikr. Konsep mengingati Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita faham daripada sini, nah tidak bermakna zikir itu hanya dengan pegang tasbih, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar saja. Nah, berarti bentuk mengingat Allah, bentuk zikir, bentuk mengingati Allah SWT itu berbagai. Nah, berbagainya dilihat dari 4 keadaan. Satu, qiyaman, dalam keadaan berdiri. Nah, para ulama tafsir mengatakan qiyaman itu termasuk bekerja. Qiyaman itu termasuk bekerja. Nah, itu bagian daripada zikir. Bagian daripada mengingati Allah. Selama bekerjanya kerana menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Dan nanti anjung dia pulang dia kerja apa ya anjung Dia jadi toke minyak misalnya. Minyak senyonyong, minyak dop, minyak dagu, minyak segala minyak. Kan? Nah, dia jadi toke minyak.
Selama mana dia bekerja, berdiri bekerja itu kerana Allah Subhanahu wa taala, maka itu termasuk zikrullah. Posisinya adalah qiyaman. Faham enggak? Nah, Mimi pula dia pulang nanti dia kerja apa? Dia kerja bukan dia kerja panggil apa ya yang make up orang tu. Panggil apa? Mak andam. Kan? Mimi kerja mak andam. Bolehkah kau kerja mak andam, Mimi? Jadi kau mau kerja apa? Mau jadi peladang berjaya apa? Bagus. Pandai tanam jagung sudah. Pandai tanam ubi sudah. Kan? Okey. Nah, kerja. Selama mana dia bekerja dan kerjanya itu kerana Allah Subhanahu wa taala, yang kita sebut, kita belajar sudah ya. Sebagai hubungan kita dengan Allah, menjadikan apapun lillahi rabbil alamin. Nah, dia sedang berada di dalam zikrullah. Jelaskah? Faham ke? Nah, kias hal-hal yang lain. Nah, nanti kamu tanya pula, si Atul dia jadi pramugari. Dia jadi pramugari kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi dikira macam mana itu? Apakah dia termasuk di dalam zikrullah? Nah, terserah keadaan kau bekerja. Kalau bekerja itu bercanggah dengan syariat Allah Subhanahu wa taala, macam pramugari Lion Air itu yang kena belah kain sampai punggungnya. No. Itu sudah salah. Sudah bercanggah dengan dasar iman Islam dan ihsan itu sendiri, gitu kan? Faham tak? Nah, itu tidak betul. Nah, dengan sendirinya memutuskan konsep qiyaman, konsep berdiri mengingati Allah Subhanahu wa taala. Faham tu? Nah, itu. Jadi maksudnya apa? Selama mana kita bekerja, tidak kerja yang halal ya, yang tidak bercanggah dengan prinsip iman, Islam dan ihsan, maka di sana kita termasuk di dalam atau bahagian daripada zikrullah. Jelaskah? Maka suami bekerja cari nafkah untuk anak istrinya, itu zikrullah. Jadi jangan kamu orang nanti mau pegang tasbih saja. Kenapa kau tidak pergi bekerja? Aku mau zikrullah, Pak. Subhanallah, alhamdulillah, tasbih kau panjang. Pakai roller dari sini sampai pintu sana. Nah, kau bekerja mencari nafkah untuk anakmu, istrimu, tanggunganmu. Nah, itu adalah bagian daripada zikrullah. Jelaskah? Selama mana kau menghubungkan dirimu dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham itu? Nah, kita belajar sudah. Okey. Yang kedua, termasuk alladzina yazkurunallah, termasuk mengingat Allah Subhanahu wa taala qu'udan, dalam keadaan duduk. Nah, berarti ada bentuk mengingati Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan duduk. Nah, di sana para ulama bilang, itu yang pegang tasbih kah? Kan? Berwirid kah? Berzikir menyebut nama Allah kah? Dan sebagainya. Termasuk di sana membaca Quran kah? Majlis ilmu kah? Nah, itu termasuk qu'udan. Faham kah? Nah, sekarang kita sedang qu'udan kan? Kita duduk di dalam majlis ilmu. Nah, kita duduk di dalam majlis zikrullah. Ini perlu difahami betul ya. Nanti kita akan berjumpa dengan hujah-hujah para ulama mengatakan, kan, hadis Nabi juga ada, hadis-hadis fadail khususnya. Kan, satu saat kau berada di dalam majlis ilmu lebih baik daripada dunia dan seisinya, bilang. Itu kan? Majlis ilmu. Kenapa? Karena majlis ilmu itu termasuk di dalam zikrullah. Nah, itu. Faham tak? Jamaah-jamaah tabligh banyak apa orang baca fadail saja kan. Kalau kamu orang, ayah-ayah kamu orang ikut jamaah tabligh, jadi rujukan mereka banyak fadail saja kan. Nah, Walid tahu tak? Walid dulu pun ikut jamaah tabligh juga. Nah, bukan Walid marah kamu orang, tidak salah. Cuma jangan kau tabligh sampai kau tidak belajar. Yang menjadi masalah tabligh ya, tapi belajarnya tidak. Ilmunya hanya berdasarkan kepada fadail itu. Nah, itu yang salah kan? Okey. Yang ketiga, ala junubihim. Ala junubihim, dalam istilah Arabnya ala junubihim. Junubihim, kalau kita terjemah mudahnya adalah berbaring. Kan?
dalam keadaan berbaring, dalam keadaan tidur pun kau boleh mengingati Allah Subhanahu wa taala, ataupun boleh boleh termasuk di dalam mengingati Allah, mengingat Allah Subhanahu wa taala, termasuk dalam zikrullah. Nah, jadi terkait dengan ala junubihim, nah orang tidak mampu buat apa, sakit sudah dia, mau bergerak pun tidak boleh. Nah, dia masih lagi dalam boleh mengingati Allah Subhanahu wa taala. Faham ke? Nah, kompleks sudah. Dan keempatnya wa yatafakkarun. Yang keempatnya konsep zikrullah itu wa yatafakkar, artinya berfikir. Wa yatafakkarun ma fis sama, wa yatafakkarun apa? Alladzina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal, dan berfikir terkait ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Berfikir tentang ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia berfikir bukan fikir saja, dia berfikir kemudian menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia tengok langit dia fikir saja kan. Hebatnya Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit. Nah, dia bukan sebut subhanallah, dia bukan sebut alhamdulillah, dia tidak sebut apapun. Bahkan tangannya mungkin tidak bergerak. Tapi kerana dia memandang langit, dia terfikir hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Dia buat sesuatu, dia terfikir hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Dia terfikir, maksudnya terfikir yang menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu wa yatafakkar. Sebagian ulama tafsir mengatakan inilah konsep zikrullah dan ini menjadi tuntutan ke atas kita. Jelaskah? Faham betul-betul ya? Ya, Haji. Ha? Ada taraf. Ini tidak tersabit dengan taraf. Ini tersabit dengan keadaan ataupun hal. Jadi depends kepada hal. Maksudnya hal kita ni jenis orang yang mungkin terlibat dengan kerja yang dari pagi sampai petang sampai malam. Jadi keadaan-keadaan ini boleh membantu kita. Itu maksudnya. Kan? Ada orang keadaan dia sampai tak ada nak landing atas bumi. Untuk atas kapal terbang misalnya. Jadi ada keadaan-keadaan dia. Jadi sebab itu kita sebut keadaan-keadaan. Bukan taraf. Taraf dia maksud dia macam lain. Mungkin qiyaman ini ada perkembangan dia yang menjadikan dia taraf. Begitu juga qu'udan, ada perkembangan dia yang lain. Begitu. Clear no? Okey. Jadi katanya barang siapa yang sentiasa mengingat aku ai Allah. Nah, aku di situ Allah ya. Sebab hadis qudsi. Dan tidak ada masa untuk meminta sesuatu kepadaku. Nah, dia tidak punya masa. Tidak punya masa berarti, dalam arti kata yang mudah adalah dia tidak mempunyai ruang-ruang yang dia boleh duduk kemudian berdoa ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Itu maksudnya. Gitu kan? Ada juga orang begitu kan? Ada bah. Lepas solat saja, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, lari dia bangin ikan. Nah, dia sibuk dengan ikan. Kan? Ada yang tidak sempat solat pun lari main ikan juga. Tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Kan sibuk saja dia. Masya Allah. Nah, jadi kalau sudah demikian berarti dia tidak sempat berdoa kan, berwirid kan, begitu bah, karena sibuknya itu. Ya kan? Jadi dia tetap mengingat Allah Subhanahu wa taala, Masya Allah. Itu contohnya kan. Okey. Dan tidak ada masa untuk meminta sesuatu kepadaku, ai Allah. Maka aku, ai Allah, akan beri dia perkara-perkara yang lebih baik daripada yang diberi kepada orang yang meminta. Nah, dalil ini
Faham sudah kan? Maksud dalil sudah kan? Nah, dalil inilah yang dipakai oleh para ulama bahawa ada kalanya meminta itu tidak bagus. Pada sisi lain, kita baca sudah, pada sisi lain, kita perlu minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, betul kan? Betul kan? Pada sisi lain, pernah kan? Pada sisi lain, kita perlu minta kepada Allah, perlu berdoa. Kan? Perlu minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mau minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu satu sisi. Sebab itu Walid bilang awal tadi, ada sisi lain yang meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu memalukan. Faham tak? Jadi sisi mana? Itu terkait dengan maqamat. Yang ini terkait dengan tahap Maji. Yang Maji tanya tahap tadi, ada terkait dengan tahap. Jadi memalukan itu maksudnya, kata para ulama, kita rasa malu mau minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kalau daripada bangsa manusia adakah contohnya? Ya. Selain daripada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam rasa malu mau minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang terkait tersebut di dalam Quran secara langsung adalah baginda Nabi Allah Ayub alaihi salam. Ya kan? Yang Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan dia sakit buruk di kepala. Siapa? Nabi Allah Ayub alaihi salam. Yang bulat, ya kan? Ada kisahnya dalam Quran. Dulu Walid pernah sebut kamu orang bahawa seorang kena ada 2-3 kisah dalam Quran. Sampai sekarang Walid tidak tanya lagi, suruh cerita. Maji, kita akan buat satu program penceritaan kisah di dalam Quran. Mereka akan cerita, kita dengar, mereka cerita. Tak betul, kita terabih. Bolehkah? Atul bolehkah? Cerita buat kamu orang. Kami mau dengar saja. Mimi bolehkah Mimi? Oh, Alhamdulillah. Mimi pun boleh sudah. Okey, Nabi Ayub AS, ketika diberitahu oleh orang, kau ambil bah ulat itu, buang. Ulat itu jatuh kan, dia ambil letak semula itu. Ya, itu keadaan-keadaannya. Ada riwayat yang berbeza. Ada yang menceritakan ketika jatuhnya, dia ambil semula letak. Ada riwayat lain mengatakan, dia ambil letak untuk dia solat. Lepas dia solat, dia letak semula. Nabi Allah Ayub AS. Nah, ketika diperbincangkan, baginda Nabi menceritakan hal itu, diperbincangkan. Nah, ternyata Nabi Ayub AS malu mau minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk hal itu. Faham tak? Nah, kalau kita sakit gigi saja, ya Allah, aku sakit gigi, ya Allah, sembuhkanlah ya Allah. Guling-guling saja kita. Tapi Nabi Ayub dia malu mau minta kepada Allah SWT. Lalu ditanya, kenapa? Wahai Nabi Allah Ayub, bilangnya, Allah kasihku nikmat itu, nikmat ini, itu ini. Aku tidak habis syukur, Pak. Jadi Allah kasih sikit ini saja, biarkanlah. Faham tak? Nah, itu bilang tahap tadi. Ya kan? Faham tak? Nah, tahap ini itu dia Nabi. Nah, baginda Nabi kita SAW pun sama saja. Nah, ketika ada orang datang, wahai Rasulullah, berdoalah untuk kami supaya kami ini senang, tidak hidup susah begini. Bilang Nabi SAW, jika kau redha dengan keadaan hidupmu ini, lebih baik bagimu untuk meraih kebaikan di hari akhirat. Nah, atau kau mau ku berdoa kamu senang di dunia. Nah, orang itu bilang, ya berdoalah untukku senang di dunia. Nah, Nabi SAW baru berdoa. Ditanya, kenapa Rasulullah tidak berdoa terus? Rasulullah bilang, ku malu mau minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Jadi kita pun pada satu sisi wajar bah. Rasa malu kan? Allah kasih kita nikmat mata, telinga, itu ini. Sampai sekarang 16 tahun, 15 tahun, 16 tahun, 17 tahun sudah hidup. Syukurnya kita kurang. Kalau dapat telefon, main telefon sampai 3-4 hari tidak serah. Betul kan? Main game sampai tidak sedar diri. Ambil ekal. Macam-macam lah. Tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Janganlah mereka terasa pula. Kan? Nah, jadi Masya Allah.
Kita seolah-olah berada di keadaan nikmatnya banyak, syukurnya sikit. Betul kan? Nah, kita berada di keadaan itu sebenarnya. Nikmatnya terlalu banyak, tapi syukur kita terlalu sedikit. Itu yang kita bincang, kita pernah berbincang, Pak. Apakah wajar satu hari 24 jam nilai ibadah kita kepada Allah SWT hanya 1 jam? Kita berbincang sudah. Kan? Kita pernah berbincang kan? 24 jam nilai ibadah kita dengan Allah hanya 1 jam. Itu pun nilai diukur dengan hal-hal yang kita lakukan. Padahal kalau ditapis belum tentu, Pak. 1 jam itu pun belum tentu bersih kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah. Faham kah? Okey. Jadi berdasarkan kepada hadis ini, boleh sebut sudah, ya, hadis inilah yang dipakai oleh para ulama kita ahli sunnah wal jamaah dalam isu berdoa dan tidak berdoa. Ya kan? Jadi kita ada dua keadaan itu. Satu, kau perlu berdoa, kau perlu minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah saja tempat meminta. Nah, itu keadaan-keadaan kita yang berada di posisi rendah. Posisi apa? Posisi ilmu dan posisi sedar diri. Dua posisi di bawah. Ya kan? Nah, adapun orang yang berada di posisi Allah terima dirinya dan ke arah sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, nah ketika itu dia sendiri akan rasa malu mau minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Kemudian kata musannif, jadi hadis itu paham sudah ya? Barang siapa yang sentiasa mengingat aku dan tidak ada masa untuk meminta sesuatu kepadaku. Nah, tidak ada masa itu kerana apa? Kerana dia sibuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Mungkin dia sibuk dengan qiyaman. Dengan zikrullah dalam qiyaman. Mungkin dia sibuk zikrullah dalam qu'udan. Mungkin dia sibuk zikrullah dalam keadaan junubihim. Mungkin dia sibuk zikrullah dalam keadaan wa yatafakkarun. Nah, termasuk wa yatafakkarun para ulama bilang ilmu. Qu'udan majlis ilmu. Wa yatafakkarun ilmu itu sendiri. Tadi boleh lupa sebut ya. Nah, sebab itu ilmu menuntut kita berfikir. Jadi kau belajar ini malam, lepas tu kau tengok, kau fikir, Pak. Faham tak? Jangan kau tengok ini malam kita belajar pumpang cerita, nah kau tengok pun tidak. Nah, jika begitu, maka kau tidak terlibat dengan wa yatafakkarun. Kau cuma berada di qu'udan saja. Jelas kan? Maka aku Allah akan beri dia siapa? Dia yang sibuk itu tadi. Sibuk mengingat Allah itu tadi. Perkara yang lebih baik. Perkara yang lebih baik berarti sesuatu syai' daripada yang diberi kepada orang yang meminta. Nah, berarti berdasarkan kepada hadis qudsi ini, nah orang yang tidak meminta kepada Allah tapi sibuk menjaga hubungannya dengan Allah, nah itu lebih baik daripada orang yang meminta. Jelas kan? Nah, Walid bilang sudah tadi, jadi tahapan orang yang perlu sibuk meminta itu adalah tahapan ilmu dan tahapan sedar diri. Kalau dari segi maqamatnya itu berarti orang awam, orang tawabin. Mungkin begitu kan? Muhafizin, muqarrabin. Adapun orang salihin dia malu sudah meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena sedar dirinya tinggi. Apabila sedar dirinya tinggi, maka dia melihat kepada apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Belum mampu dia bersyukur. Belum mampu dia bersyukur dengan sempurna. Jadi untuk apa dia minta-minta lagi? Begitu kan? Fahamnya begitu. Okey. Ini ialah kerana apabila Allah hendak memilih seseorang yang beriman. Nah, ini penjelasannya terkait syarahan kita. Ini ialah kerana apabila Allah hendak memilih seseorang yang beriman. Nah, kita belajar sudah kemarin dalam syarahan ke-45 bahawa Allah memilih. Ya kan? Nah, Allah pilih siapa saja yang dia kehendaki.
Siapa saja yang dia mau, dikehendaki dia mau. Nah, sudah tentu Allah mau siapa? Allah mau yang beriman, berislam dan berihsan. Hal ini putus sudah di dalam Al-Quran. Qat'i. Faham ke? Nah, Allah pilih yang beriman, berarti yang benar imannya. Yang berislam, berarti yang benar islamnya. Yang berihsan, berarti yang benar ihsannya. Maka itu yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah memilih yang itu. Daripada ramainya manusia, kan? Daripada banyaknya manusia, nah Allah pilih yang itu. Siapa yang lebih benar imannya, siapa yang lebih benar islamnya, siapa yang lebih benar ihsannya. Nah, itu yang akan dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kemudian mungkin para ulama mengatakan ada tahap-tahapnya. Imam Qushairi rahimahullah ta'ala menyebut bahawa pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala itu pun bertahap. Nah, tahap ini Allah pilih dia begini. Tahap ini Allah pilih dia begini. Dan tahap yang tidak dipilih oleh Allah pun ada. Nah, yang tidak dipilih oleh Allah SWT itu nantinya hanyut saja kehidupan. Faham tak? Okey. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala memilih ya. Ini ialah kerana apabila Allah hendak memilih seseorang yang beriman untuk tujuannya sendiri. Nah, makin Allah hendak memilih seseorang yang beriman untuk tujuannya sendiri. Makin itu. Nah, kita cari maksud. Apa maksud Allah memilih seseorang untuk tujuannya sendiri? Nah, mudah saja, Pak. Allah memilih seseorang untuk tujuannya sendiri. Dalam penjelasan mudahnya seperti mana Allah memilih Nabi untuk tujuannya sendiri. Jadi Nabi itu membawa message, dua message ya, Nabi bawa ya. Message yang bersifat jasmaniah dan message yang bersifat rohaniah. Itu bilang tariq. Itu kita bilang jalan. Betul kan? Nah, maka Nabi SAW, Nabi-Nabi Rasul-Rasul semuanya begitu. Nah, kita khususkan Nabi kita Muhammad SAW datang membawa dua message. Misinya membawa dua message. Membawa tujuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bilang begitu. Nah, satu misi rohaniah, message rohaniah. Sifatnya rohaniah. Dan lagi satu sifatnya jasmaniah. Faham tak? Nah, Allah menjadikan Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ini sebagai pembawa tujuan Allah. Faham tak? Orang boleh faham tak begitu? Bawa tujuan Allah kan? Nabi Muhammad SAW membawa kepada kita agama. Agama artinya sistem kehidupan gitu kan? Nah, jadi Nabi membawa kita agama. Agama ini dari siapa? Dari Allah. Nah, berarti Nabi menjadi pembawa tujuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham tak? Nah, boleh saja kita sebut Nabi SAW itu membawa kemahuan Allah, membawa kehendak Allah. Boleh saja begitu. Faham? Jelaskan? Boleh nampak kalina kau? Atau kau kabur-kabur saja? Makan belacan banyak. Boleh nampak kah? Mimi kau faham ke tu? Nah, jadi Nabi SAW diutus oleh Allah untuk menyempurnakan tujuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas? Sampai terakhirnya para ulama mengatakan turun ayat Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Nah, Nabi ketika membaca ayat itu, Nabi menangis. Nabi menangis. Ketika Nabi membaca ayat itu kepada sahabat-sahabat umat Islam ketika itu, Nabi menangis. Menangis kenapa? Menangis kerana tujuan Allah sudah sempurna. Tinggal kita saja mau menyempurnakan tujuan Allah itu. Faham tak? Nah, jadi kalau ditanya apa tujuan Allah Subhanahu wa ta'ala? Tujuan kita adalah perlu mengabdikan diri kepada Allah. Tujuan Allah adalah apa? Untuk kita mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat. Itu mudah.
Tujuan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, memberikan kita agama adalah untuk kita mendapat kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Nah, di sana agama tidak menyusahkan kita. Agama itulah yang membaikkan kita, begitu kan Jul? Manusia yang mengikut agama bagus buat dia. Nah, yang tidak mengikut agama itu yang rusak-rusak semua. Nah, apapun agama dia, bukan kita mengatakan agama lain itu bagus. Yang benar itu adalah Islam. Dan kita berakidah dengan akidah itu. Cuma selama mana mereka mengikut agama, agama itu mengajak kepada bagus. Ya kan? Kalau kita berjumpa dengan orang yang beragama Hindu, kita tanya, orang yang bagus dalam agama Hindu macam mana? Dia bilang orang yang bagus adalah orang yang sembahyang, yang tidak bikin dosa. Boleh tanya sudah. Nah, berarti orang yang bagus menurut agama Hindu adalah orang yang sembahyang meskipun cara Hindu dan tidak bikin dosa. Nah, itu orang yang bagus. Jelas kan? Nah, semua agama pikir begitu. Jika betul dia mengikut agama, nah dia akan melakukan sembahyangnya, ada sembahyangnya. Nah, ini sebab fitrah kan, kita bincang sudah. Dan dia tidak akan melakukan dosa menurut dia, menurut agamanya, menurut paham dia. Jelas? Berbanding kita, Allah SWT memberikan kepada kita Islam, nah kita agama pun kita tidak ikut dengan bagus, kita bikin dosa lagi. Ya kan? Jadi sama saja itu. Fahamkah? Kita ikut Islam tidak bagus, tidak sempurna, dan kita bikin dosa di atas itu lagi misalnya. Nah, faham tak? Nah, ini berarti kita tidak menyempurnakan tujuan Allah. Sedang Allah untuk menyempurnakan tujuannya diutuskan kepada kita Nabi. Diberikan kepada Nabi itu panduan yang namanya Al-Quran. Jelaskah? Nah, begitu. Nah, ini berarti Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai tujuan. Nah, selain Nabi, kita sebut sudah Nabi Rasul tadi. Nah, nantinya Allah Subhanahu Wa Taala, bukan nantinya, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala akan memilih daripada umat nabi-nabi. Ya, jika kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan, nah Allah akan memilih daripada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sendiri seseorang, nah tidak kira berapa, tidak tahu berapa, seseorang, ya kan, untuk menyempurnakan tujuannya. Paham? Paham ayat itu? Pahamkah? Nah, pertama Allah memilih Nabi untuk menyempurnakan tujuan Allah. Kemudian wafat Nabi, Allah memilih orang yang menggantikan Nabi untuk menyempurnakan tujuan Allah, sahabat. Kemudian wafat para sahabat, Allah menggantikan para tabi'in untuk menyempurnakan tujuan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian wafat para tabi'in, datang tabi'in, nah begitu seterusnya. Sampai kepada kita tinggal ulama. Jelaskah? Nah, Allah menjadikan ulama itu untuk menyempurnakan tujuan Allah Subhanahu Wa Taala. Fahamkah? Nah, kita sekarang tengah survive, tengah berkorban, berusaha untuk menjadikan diri kita ulama. Begitu kan, Mizi? Nah, aku tidak tahu, itu terserah kamu orang semua. Soalnya, bolehkah jadi ulama? Kenapa tidak boleh? Ya kan? Tidak ada siapa yang bilang tidak boleh, Kami perempuan, kalau perempuan kenapa? Tidak boleh jadi ulama, kan? Boleh, kan? Berlambak perempuan-perempuan yang menjadi ulama. Nah, paling tidak kalau kau tidak boleh jadi ulama, kau mau jadi apa? Sila. Sila. Baru sedar, Jadi alim. Paling tidak kau tidak boleh jadi ulama, kau jadi alim, gitu kan? Nah, itu. Nah, atau alim pun kau tidak boleh jadi, maklum kau sibuk kan? Berniaga kau saja juta-juta, bukan juta-juta, biliun-biliun. Kan? Jadi kau pun sampai tidur pun tidak menentu, orang telefon itu ini. Jadi kau tidak sempat, Jadi okey, mau jadi alim pun tidak sempat. Dah apa kau mau jadi?
Nah, jadi sekurang-kurangnya orang awam. Awam dengan maknanya apa? Awam situ kita belajar sudah. Jangan awam yang pencin tentera, pencin polis. Bukan awam itu. Jadi awam apa? Awam ilmu. Nah, istilahnya apa? Awam itu masih jahil dia. Tapi jahil apa di situ? Jahil? Jahil basit. Nah, apa makna jahil basit? Atul. Orang yang tahu bahwa dia tidak tahu. Nah, di sana dia akan keluar daripada jahil yang dia tidak tahu, dia mencari tahu. Nah, itu kan. Nah, jelas sudah rentetannya. Jadi kamu orang tahu semua sudah kah? Tidak tahu. Jadi mau keluar dari tidak tahu itu kah? Nah, kalau kamu keluar daripada tidak tahu itu berarti kamu orang awam. Kamu orang mau keluar dari tidak tahu kepada tahu. Dan perlahan-lahan nanti sampai kepada alim. Jelas kah? Nah, dengan syarat. Kalau kau asyik main ikan saja, mau alim macam mana? Ada syaratnya begitu kan? Nah, belajar sudah. Jadi mau alim. Kau mau alim ke Mimi? Ulama tidak? Mau alim kau mau sampai ulama? Mau sampai ulama juga apa? Bagus bah niatmu. Bagus bah. Jangan main ikan ya. Jangan suka jadi fairy tale, okey? Kau suka jadi fairy tale saja. Nah, macam mana? Okey. Ini ialah kerana apabila Allah Subhanahu wa taala hendak memilih seseorang yang beriman untuk tujuannya sendiri, nah tidak ada tujuan lain bah melainkan untuk apa? Macam kita bilang kalau nabi tujuan Allah Subhanahu wa taala mengutuskan nabi dan kitab itu adalah untuk membaikkan manusia, begitu kan? Membaikkan manusia. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala dengan tujuannya memilih seseorang yang kita bilang tadi ulama, juga sifatnya sama saja, membaikkan manusia. Nah, itu istilah kita. Nah, boleh saja kita bilang menginsankan manusia. Nah, itu istilah yang kita selalu sebut, Pak. Kan? Nah, Allah SWT kemudian akan memilih seseorang daripada hambanya untuk menyempurnakan tujuannya, tujuan Allah sendiri. Nah, orang yang Allah pilih itu nantinya bukan semestinya dia ulama. Ulama itu satu sisi, kan, keilmuan. Nah, mungkin Allah SWT akan memilihnya dengan sebab dia orang lain jadi bagus. Nah, itu di antara bentuk yang disepakati oleh para ulama pada menggambarkan Allah memilih seseorang yang kita sebutkan tadi. Nah, Allah pilih Anjung misalnya. Nah, dengan sebab Anjung ramai orang jadi bagus. Nah, berarti Allah Subhanahu wa taala memilih Anjung. Dan ada sifat-sifatnya nanti kita belajar. Ya kan? Jelaskah? Nah, kita mau begitu, kita mau Allah pilih kita. Maka dengan sebab kita, asbabnya kita, orang manusia lain menjadi bagus. Tidak bagus ke begitu? Nah, tujuan Allah Subhanahu wa taala kita sebut sudah tadi, mau manusia itu menjadi bagus. Paham tak? Mau manusia itu menjadi baik. Ada banyak huraian di sana. Mau manusia itu menjadi insan. Jangan manusia itu menjadi haiwan dan sebagainya. Jelaskah? Nah, itu tujuan Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu Allah pilih kita menjadi asbabnya. Paham itu? Allah pilih kita menjadi asbabnya, menjadi sebab atau asbab. Sebab satu, asbab itu banyak. Paham tak? Jadi Allah memilih kita menjadi asbabnya. Maka ketika itu kita termasuk di dalam pilihan Allah Subhanahu wa taala untuk tujuan dirinya sendiri, tujuan Allah SWT sendiri. Faham tak? Nah, begitu. Sebab itu kita disuruh berbuat baik, kita disuruh mengikut syariat pertama-tamanya, syariat iman, syariat Islam, syariat ihsan. So, dengan sendirinya berlaku berbuat baik. Nah, orang tengok, oh bagus Bajul ni, aku mau ikut dia, bah. Kemana dia? Dia lihat rupanya dia ada di pondok saja, mengaji saja. Sekali-sekali datang simen plaster. Kan? Hari ini cuti petang. Aku dengan si rantau saja tengah mati kami dua orang hari ini. Wah, letih bah. Kamu buat apa? Tadi bilang ambil parang-parang tadi buat apa? Buat apa?
Ambil parang. Menebas. Oh, bagus. Kamu orang buat kerja menebas hari ini kan? Berkiaman juga bah itu. Ha? Masya Allah. Tidak apa-apa. Alhamdulillah. Okey. Nah, fahamkah itu? Nah, nanti Atul, nanti si Fas pulang-pulang dia, orang jemput dia mengajar Quran kah, mengajar ilmu fardu ain kah. Nah, Atul Fas pun mengajar. Nah, 5 6 orang kah, 10 orang, 100 200 orang, semuanya jadi bagus, semuanya jadi elok. Nah, ketika itu kau termasuk orang yang dipilih oleh Allah SWT. Kenapa? Dipilih oleh Allah SWT untuk tujuannya sendiri. Kenapa? Nah, kerana kau orang-orang itu jadi bagus. Faham tak? Kau menjadi asbabnya. Nanti kita belajar asbab atau sebab itu adalah alat. Berarti kita menjadi alat untuk kesempurnaan agama Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu, Pak. Faham tak? Faham tak? Kau faham tak, Fas? Sofia, kau faham tak, Sofia? Nah, nanti kau pulang sana lah datu, kau pun mengajar macam mana tidak kira apa kan? Dan orang belajar daripada kau, nah orang pun jadi bagus. Nah, ketika itu kau adalah orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita menjadi asbab orang jadi jahat. Nah, itu. Orang tengok saja Mizi. Datang dia ke pekan sana. Mengurat dia. Orang bilang, siapa tu? Itu Mizi. Mana dia ni? Orang Sabah tu, budak Sabah. Tinggal di mana? Tinggal di pondok. Wih, budak pondok pun mengurat juga kah? Wih, kalau budak pondok boleh mengurat, takkan aku tidak boleh mengurat? Nah, kau memberikan teladan contoh yang tidak baik. Nah, orang ikut kau begitu, Bamizi. Nah, kau terima dosanya. Kering saja, faham tak? Pelan-pelan. Kau tanya pelan-pelan, kau tanya macam kereta api laju saja. Buat apa? Pelan-pelan. Orang itu suka kita. Okey. Dia ada banyak keadaan suka, Sheila. Jadi sukanya itu suka ikut nafsu dia kah? Dia suka kita kerana apa? Kerana dia mau belajar daripada kita kah? Jadi suka itu perlu ditafsirkan dengan banyak tafsiran. Gitu kan? Nah, dia suka kau sebab kau begini-begini, kau cantik begini-begini. Ketika kau tidak cantik nanti macam mana? Kita bukan selamanya cantik, Sila. Nah, walaupun tidak handsome bah sekarang. Walaupun kadang-kadang perasaan sendiri handsome saja. Betul bah. Kan? Diam bah kau. Kacau saja Mizi ni orang. Faham ke Sila? Jadi itu. Jadi persoalan kau tadi, dia suka kau, kau tolak. Jadi kalau kau tolak dia punya suka, dia akan jadi apa? Dia jadi jahat. Nah, di situ tujuannya pun, niatnya pun tidak betul. Itu kan? Nah, itu. Faham tak? Tidak berdosa. Kenapa kau perlu berdosa? Sebab dia suka itu suka macam mana? Nah, kalau dia suka itu suka mau belajar denganmu. Jadi, kau tanya dia, apa yang kau mau belajar? Dia, aku mau belajar Quran. Nah, kau ajar dia Quran. Nah, memadai. Dia suka itu suka, dia suka mau dating dengan kau, bah. Betul kan? Nah, nanti dia akan mengheretmu. Dia akan membawamu ke dalam dosa. Mungkin begitu kan? Nah, kalau begitu kau tidak perlu suka. Faham tak? Nah, oleh cerita tentang Mizi tadi, bah, contohnya. Sebab itu baginda Nabi SAW menyebut dalam hadis, sesiapa yang memberikan contoh yang baik, kemudian orang mengikutnya, maka dia akan mendapat kebajikan terus selama orang itu melakukan kebaikan yang mengambil contoh dari dia. Dan sesiapa yang melakukan kejahatan, keburukan, dan orang mengambil contoh keburukan itu dan melakukannya, maka dia juga mendapat dosa. Disebabkan contoh yang diambil daripada kita. Faham tak? Man dalla alal khairu kafa'ilihi. Siapa yang menunjukkan contoh yang baik, maka dia mendapat kebaikan seperti mana dia melakukan kebaikan. Dan begitu sebaliknya. Jelas? Nah, jadi hadis itu bila kita kaitkan dengan
Allah akan memilih siapa yang dia kehendaki untuk menjalankan, menyempurnakan tujuannya. Nah, jadi kita harap kita lah orang yang dipilih oleh Allah SWT, begitu kan? Jelaskah? Begitu. Oh, tidak mau, aku tidak mau, aku tidak mau. Berarti kau tidak mau Allah SWT memilihmu. Faham tak? Jadi kenapa kau tidak mau Allah SWT memilihmu? Sedangkan Allah SWT ini antara perbuatannya adalah memilih. Pilih untuk diangkat, dan diangkat, begitu kan? Faham tak? Okey. Maka orang itu akan dibawanya, apabila Allah pilih kita untuk menyempurnakan tujuannya sendiri, maka orang itu akan dibawanya, siapanya di situ? Allah, Berarti Allah akan membawa orang itu melalui berbagai-bagai keadaan. Allah akan membawa orang itu melalui berbagai-bagai keadaan. Nah, Allah sendiri yang akan bawa. Apabila Allah pilih, maka Allah sendiri yang akan bawa. Betul kan? Nah, Allah sendiri yang akan bawa orang datang belajar dengan kita. Orang-orang hamba-hambanya yang ingin kebaikan, yang mau kepada kebaikan, datang cari kita untuk belajar itu, belajar ini. Dan kamu orang akan melalui suasana ini nantinya. Faham kami, Ji? Nah, sekarang kamu orang dengar saja Walid sebut. Satu hari kamu orang akan melalui suasana ini. Nah, jika Allah memilihmu untuk orang lain mendapat kebaikan, nescaya orang akan datang mau belajar denganmu. Percayalah. Itu adalah sunnatullah yang berlaku sepanjang zaman. Faham kah? Nah, begitu. Faham sila? Okey. Jadi jika orang itu akan dibawanya, maka orang itu akan dibawanya, Allah SWT akan membawa orang itu, dibawanya, itu Allah ya, supaya kamu orang tidak keliru, melalui menempuh berbagai-bagai keadaan, yakni hal keruhanian. Nah, ini Walid ajar sudah kamu orang, hal keruhanian. Jadi Allah akan membawanya menempuh. Bukan kita sendiri, Allah yang akan membawa. Ingat itu ya. Nah, kita sendiri mau istighfar 100 kali satu hari pun kita sibuk sampai tiada masa kan, Jul kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Pup. Bangun terus, lompat lagi. Jangan. Betul kan Makil kan? Lagi banyak hal lain yang lara-lara lagi kita banyak buat. Nah, begitu kan? Jadi Allah yang akan membawanya. Okey, faham itu? Jadi Allah akan membawanya, bawa kepada apa? Melalui menempuh berbagai-bagai keadaan, yakni hal kerohanian. Nah, kita belajar sudah pada dasar asasul usul kita bahwa kerohanian itu paling kurang pada dasarnya 9 kan? Nah, kita belajar sudah 9. Nombor 1, keadaan taubat. Nah, Allah akan bawa kita keadaan taubat itu macam mana? Apa yang akan terjadi? Implikasinya apa? Nah, kita sendiri yang akan Allah akan bawa kita dan kita sendiri akan mengalaminya. Faham tak? Ini yang orang bilang rasa. Yang dimaksudkan dengan rasa, kiasan para ulama seperti garam. Rasa itu seperti garam katanya. Kan? Jadi selama mana kau bilang garam, maka faham kau ialah masin. Betul? Selama mana bilang garam, nah faham kita adalah masin kan? Jadi perlukah kau bertanya masin macam mana? Perlu bah? Masin ini, macam mana masin? Macam garam bah. Itu kan? Betul? Macam mana garam? Maka jawabnya masin. Macam mana masin? Jawabnya garam. Jadi tidak habis. Melainkan kau perlu rasa. Nah, sebab itu nanti, lebih garam sudah. Tambah air kah? Tambah asam kah? Kan? Rasa tidak cukup garam. Nah, kau tambah garam. Faham tak? Nah, artinya apa? Artinya orang yang merasa, maka dia akan tahu. Faham tak? Nah, sama saja. Ketika Allah membawamu,
melalui berbagai keadaan kerohanian, berbagai hal kerohanian itu, nah nantinya kau akan merasa sendiri posisi-posisi keberadaanmu ketika itu. Faham tak? Hal rohanimu di posisi taubat, apa rasanya? Hal rohanimu di posisi syukur, apa rasanya? Hal rohanimu di sisi sabar, apa rasanya? Sampai kepada hal rohaniahmu di posisi mahabbah, apa rasanya? Nah, kita sendiri yang akan melaluinya. Faham? Nah, sekarang Walid boleh cerita saja. Cerita tentang garam. Rasanya masin. Masin macam mana? Macam garam. Garam macam mana? Masin. Nah, boleh bercerita itu saja, kitarannya, faham tak? Nah, kau sendiri merasakannya. Faham? Nah, baru kau akan tahu. Jelas kan? Nah, sebab itu dalam ilmu tasawuf, Walid ajar sudah kamu orang melalui Fathur Rahman, dan juga dalam Asasul Usul, cabangnya adalah rasa. Gitu kan? Nampakkah kaitannya sekarang kamu orang? Itu sebab itu Walid bilang penting. Rasa. Nah, terbina di situ rasa kita. Kita belajar sudah membina rasa. Terbina rasa. Rasa apa? Hubungan dengan Allah melalui sifat taubat, melalui sifat syukur, melalui sifat sabar, melalui sifat khauf, melalui sifat raja, melalui sifat zuhud, melalui sifat apa? Redha, melalui sifat tawakal, melalui sifat mahabbah. Nah, semua itu kita akan merasakannya sendiri. Faham tak? Rasa pun berbeza kan? Kita belum sempat belajar lagi. Rasa pun berbeza kan? Berbeza apa? Setiap manusia mempunyai rasa yang berbeza. Zahir maupun batin. Rohaniah maupun jasmaniah. Betul kah? Faham tak Jila? Nah, kau makan bilang sedap, balik makan tak sedap. Dari situ berbeza sudah. Kau makan ayam goreng, ayam goreng. Boleh tengok kau makan ayam goreng macam makan tikus saja. Nampak tak? Nah, di situ berbeza sudah. Tentang apa? Tentang rasa. Betul kan? Nah, sebab itu kita bilang rasa itu berbeza. Nanti bila Allah buka kepada kita, nah kita sendiri yang akan tahu. Faham tak? Okey. Maka orang itu akan dibawanya melalui menempuh berbagai-bagai keadaan, yakni hal kerohanian. Nah, bukan itu saja yang kita bilang tadi sifat ya. Nah, hal kerohanian itu termasuk sesuatu yang tidak dilihat oleh mata kasar lain. Nah, itu termasuk hal kerohanian. Nah, ini berarti jika kita melalui keadaan ataupun hal kerohanian itu, akan berbeza dengan orang yang tidak melalui hal kerohanian itu. Akan berbeza. Nah, orang yang melalui hal kerohanian rasanya begini. Orang yang tidak melalui hal kerohanian, nah rasanya mungkin bertentangan dengan rasa kita yang melalui hal kerohanian. Faham kah? Faham kah itu Bizi? Nah, sekarang pun beza kan? Sekarang boleh contohkan sekarang. Kamu orang yang duduk di pondok belajar, perasaan kamu orang macam lain. Orang yang duduk di luar yang tidak datang belajar, tidak peduli kepada belajar, perasaannya lain. Kalau tidak percaya, kau ajak dia orang datang pondok. Woi, kau kenal orang itu orang ni. Woi, datang pondok belajar. Nah, dia perasaannya gemuruh sudah. Kau mau pergi belajar kah? Nanti, faham tak? Tidak sama. Jelas? Kau lihat Ome, kau rasa lain. Kami lihat Ome, kami rasa lain. Faham tak? Jul lihat Mia Khalifa, dia rasa lain. Walid lihat Mia Khalifa, rasa lain. Nah, Walid lihat semua orang ini semua. Anak-anak saja. Cantik kah? Tak cantik kah? Anak-anak semua. Tapi kalau kamu orang lihat, ai, Mizi kau. Amboi. Bilang. Mizi ba? Kau pancing beg kau elok lagi Sofia? Kau berapa hari, satu minggu berapa kali kau tumbuk pancing beg tu? Kau tumbuk hari-hari ba? Hari-hari kau tumbuk, kau terajang. Aku mau sparring kau dengan Mizi nanti. Kita buat stage di depan ni. Sparring.
Okey. Dan katanya, perhatikan ya, maka orang itu akan dibawanya ai Allah SWT melalui berbagai-bagai keadaan, yakni hal kerohanian. Nah, jelas sudah Walid sebutkan tadi. Nah, hal kerohanian itu sendiri yang kamu orang Walid tidak berkesempatan lagi ya, sebab sebenarnya di kitab kita ada, tapi lambat mau sampai. Jadi Walid sebut dulu bahawa hal kerohanian adalah, maksud hal kerohanian itu adalah sebahagian daripada perkembangan sifat rohaniah itu. Itu yang perlu kamu orang nampak dulu. Hal kerohanian di sini, kamu akan dibawa menempuh melalui hal kerohanian, maksudnya dibawa menempuh perkembangan daripada 9 sifat rohaniah itu. Itu. Perkembangan. Faham tak? Nah, jadi perkembangan dari situ, bukan sifatnya, tapi perkembangannya. Jelas kah? Okey. Yang penting itu paham dulu. Okey. Dan mengujinya, selain daripada Allah membawa kita menempuh berbagai keadaan kerohanian, dan mengujinya, dan Allah menguji kita dengan berbagai-bagai kesulitan. Dan Allah menguji juga dengan berbagai-bagai kesulitan dan kesusahan. Nah, itu kita belajar sudah dalam syarahan 45. Kesulitan, kepayahan itu bertujuan untuk beberapa keadaan kan. Antaranya membersihkan kita, mengangkat kita, kan? Dan ada juga di antaranya, kita terjemah mudah, mengikat kita. Itu. Jadi Allah menguji kita bukan tujuannya mau merosakkan kita. Lihat balik ya, lihat balik. Jangan kamu orang tidak lihat ya. Mana, di mana, di mana? Muka surat 146 pun ada. Semua keseluruhan syarahan ke 45, keseluruhannya kita belajar tentang itu. Kenapa Allah menguji kita? Kita belajar tentang itu kan? Allah menguji manusia ujian untuk berbagai tujuan. Ada kalanya untuk tujuan menghukum manusia kerana kesalahan. Muka surat 145, paragraf bawah sekali. Ya, perhatikan sebagai rujukan. Jadi, ada kalanya untuk tujuan menghukum manusia kerana kesalahan dan dosa yang telah dilakukan olehnya. Ada kalanya untuk tujuan membuang kecacatan orang itu dan membersihkannya. Ada kalanya pula untuk meninggikan taraf orang itu supaya dapat bersama orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian yang mengalami berbagai-bagai hal dan maqam. Nah, itu semua kita sebut sudah. Nah, itu tujuannya. Jadi, Allah Subhanahu wa taala ketika membawa kita menempuh berbagai-bagai keadaan kerohanian, nah, dia juga menguji kita dengan berbagai-bagai kesulitan dan kesusahan. Tujuannya seperti kita sebutkan tadi, supaya kita bersih. Nah, mungkin ada kotoran-kotoran kan dalam diri kita, dalam rohaniah kita ada kotoran-kotoran yang fasik kalau tidak syirik, kan? Mungkin kotorannya nifak. Kalau tidak nifak, mungkin kotorannya fasik. Nah, kotoran-kotoran itu dibersihkan. Begitu kan? Sampai sebersih-bersihnya kita. Nah, kalau ada dosa-dosa kita yang salah silap kita mungkin tidak terhukum. Nah, Allah menjadikan ujian itu sebagai hukuman, kan? Begitu, begini, sampai kotoran-kotoran itu bersih. Dan sampai Allah boleh mengangkat taraf kita. Ya kan? Nah, itu kita sebut semuanya. Jelas? Okey. Allah jadikan dia miskin setelah kaya. Nah, bentuk-bentuk yang mungkin berlaku ya, mungkin. Jadi bukan ataupun tidak semestinya seperti yang dalam teks kita. Nah, mungkin. Jadi mungkin Allah SWT jadikan dia miskin setelah dia kaya. Nah, itu salah satu bentuk ujian, kesulitan dan kepayahan yang kita sebutkan tadi. Kesulitan dan kesusahan yang kita sebutkan tadi. Bahkan sampai orang itu hampir-hampir mengemis untuk mencari rezeki. Bahkan mungkin sampai hampir mengemis. Mungkin. Ini mungkin ya, bukan semestinya begitu. Bilang kemungkinan. Mungkin dalam bentuk-bentuk yang berbeza.
Allah jadikan dia miskin setelah kaya, bahkan sampai orang itu hampir-hampir mengemis untuk mencari rezeki. Allah ujinya dengan kesulitan dan kesusahan sampai begitu. Kemudian ditolongnya. Kemudian Allah SWT menolongnya. Jadi hampir-hampir saja dia mengemis, nah datang pertolongan Allah. Dari menjadi pengemis, kemudian ditolongnya dari menjadi pengemis, dan orang itu pun hampir-hampir hendak meminjam dari orang lain. Kemudian Allah menolongnya dengan mendatangkan kepadanya ilham mungkin supaya jangan mengemis, ya kan? Nah, kau minta tolong fulan bin fulan misalnya. Nah, begitu. Okey. Kemudian ditolongnya dari menjadi pengemis. Kemudian ditolongnya. Kemudian Allah ya. Kemudian Allah yang menolongnya dari menjadi pengemis, dan orang itu pun hampir-hampir hendak meminjam dari orang lain untuk mencari nafkah. Nah, dia mau pinjam pada orang pula, Pak. Nampak dalam kepalanya orang itu, orang ini, orang itu, orang ini. Maka katanya, kemudian Allah selamatkan dia dari meminjam dan diberinya kerja. Nah, kemudian Allah menyelamatkan dia dari meminjam dengan cara Allah memberikan dia pekerjaan. Mungkin begitu. Mungkin boleh sebut mungkin tadi. Maka bekerjalah dia mencari nafkah hidup seperti yang telah dilakukan oleh Nabi. Jadi dia pun akan bekerja begitu. Dalam keadaan melalui ujian Allah SWT, kesulitan dan kepayahan itu tanpa rusak hubungan dengan Allah SWT. Faham tak? Nah, Walid terasa apa yang disebutkan oleh Musannif dalam teks ini dan apa yang Walid belajar daripada syarahnya daripada Syekh Walid, ya, hal ini akan dilalui oleh semua orang. Hal ini akan dilalui oleh semua orang, khususnya orang yang mementingkan hubungan rohaniah dengan Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan merasakan apa yang kita sebutkan ini. Adapun orang yang tidak pernah fikir hal kerohanian, dia tidak rasa apa. Ketika dia tidak rasa itulah dia akan melalui dengan kesalahan-kesalahan. Faham tak? Dia akan menempuhnya dengan kesalahan-kesalahan yang merugikannya. Nah, sebab itu kita perlu belajar. Alhamdulillah, kita syukur pada Allah. Nah, kita belajar tentang rohaniah, berkembangnya macam mana, apa yang akan terjadi, apa yang akan berlaku. Nah, sekurang-kurangnya ini menjadi pelajaran kepada kita dalam menghadapi kehidupan. Faham tak? Nah, ada saja orang tanya pada Walid, dalam WhatsApp, telefon pun tidak bawa. Dia bilang, dia dulu jahat, dulu dia begitu, begini. Kan? Dia berniaga, jadi bagus sudah berniaga dia. Berniaga pun bagus semua. Dia berhenti daripada jahatnya, semua dia berniaga, bagus sudah berniaga dia. Ini orang Sabah juga nih. Kan? Berniaga dia bagus begitu, begini, sampai satu peringkat, nah, jadi masalah berniaganya. Jadi dia bertanya dengan Walid, apa salahku? Kenapa Tuhan buat aku begini, dia tanya. Kan? Apa yang kau perlu buat ini? Dia Walid bagi nasihat dia. Antara nasihat yang Walid lontar, sebelum daripada kita jumpa pelajaran, Walid pun lupa sudah pelajaran. Jumpa malam ini. Nah, ini nasihat yang Walid kasih dia. Ketika Allah Subhanahu wa taala mau mengangkat kita, nah Allah Subhanahu wa taala akan menguji kita dengan kesulitan-kesulitan, kepayahan-kepayahan. Apa yang kau lalui itu adalah kepayahan-kepayahan kau perlu lalui, kau perlu jaga hubunganmu jangan rosak dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Walid bilang dia. Sekiranya dia tidak faham, ketika dia melalui kesulitan itu dia akan rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Jadi mudah-mudahan kita akan laluinya, kamu orang akan laluinya. Ya, dengar Walid cakap sekarang, faham Walid cakap sekarang, nah, nanti kamu orang akan laluinya. Nah, ketika melaluinya dengan ilmu yang ada, kesedaran yang ada, jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham, Kel? Nah, begitu. Allah ya Allah. Jadi kesulitan akan ada. Sampai-sampai kita susah. Mungkin keadaannya berbeza. Nah, kau tidak mengemis. Kan? Tapi dalam kepala kau nampak saja orang itu, orang ini kau mau pinjam duit. Nah, kalau kita katakan kesulitan itu adalah duit misalnya kan. Nah, kau nampak saja dalam kepala. Betul, paham Jul? Ketika kau menghadap orang itu, berjumpa orang itu mau pinjam, dia tidak kasih kau duit. Dia tidak mau menolong kau, dia tidak dapat menolong kau atau sebagainya. Mungkin macam-macam hal lagi kan. Nah, apa perasaanmu ketika itu? Faham tak?
Katakan Walid tiada duit. Nah, Walid memang tiada duit, Pak. Sampai sekarang Walid tiada duit. Apa yang ada pada Walid semua milik Allah Subhanahu wa taala. Walid tiada apa-apa. Aku adalah lelaki miskin, termiskin di dunia sekarang ini. Okey. Nah, Walid tiba-tiba susah, perlukan kepada duit, nampak Mizi. Nah, Walid datang Mizi, mau pinjam kau duit, bah, sebab aku tiada duit ni. Oh, minta maaf bah Walid, aku tidak dapat tolong, aku pun susah begini. Nah, ketika itu apa perasaan kau? Apa perasaan Walid? Faham tak? Jelas kah? Nah, Walid timbulkan pertanyaan untuk kamu orang lihat, kamu orang lihat. Nah, nampak pula bangkit, Mizi selesai sudah. Dalam hati bilang, Mizi ini pun karut, bah, begini. Kan? Nampak bangkil pula. Datang tengok bangkil. Bangkil, aku mau pinjam kau duit. Aku pun tiada bilang, aku tengah susah ni. Mungkin bangkil benar. Mungkin bangkil tipu. Nah, itu urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nah, Walid mau pinjam dia. Dia pun bilang tiada. Nah, apa perasaan Walid ketika itu? Kecewa pertama, kecewa kedua. Mungkin orang yang ketiga kecewa lagi. Orang yang keempat kecewa lagi. Orang yang kelima kecewa lagi. Nah, mungkin panjang lah ceritanya. Kan? Selama mana kau tidak balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Kecewa. Nah, akhirnya manusia akan balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kecewa Mizi, kecewa bangkil, kecewa dengan Anjung minta pinjam tak dapat, kecewa dengan Amerikal minta pinjam tak dapat, kecewa dengan Jul, kecewa dengan Rantau, datang pula Lina, kecewa dengan Lina, Mimi pun kecewa juga, Sopial, semua mengecewakan bah. Ketika itu kau pun ambil wuduk pelan-pelan, kau masuk dalam surau. Nah, Walid bah itu, bukan kamu orang Walid. Ya Allah, hamba-Mu tengah sesak, tiada duit ni, ya Allah. Sudah aku minta dengan Mizi, sudah aku minta dengan Nakir, sudah aku minta dengan Anjung, semuanya aku tidak dapat, ya Allah. Nah, ketika itu baru kita akan menghadap, berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu keadaan. Faham tak maksud oleh cerita ni? Nah, maksudnya mudah saja. Kesulitan yang kita alami tadi, nah Allah sengaja tidak membolak-balikkan hati orang memberi kita yang kita mau. Nah, akhirnya membawa kita pulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskan? Nah, itu. Ini yang mau diceritakan kepada kita. Okay. Apa dia? Nah, situasi ini ujian. Allah menguji kita. Kita nak abang macam mana ya? Kita nak cerita macam ni saja. Allah akan menguji kita begitu, bentuknya begitu, caranya begitu, dalam keadaan yang dia boleh memberi lain daripada itu. Yes. Itu betulnya. Jadi Allah Subhanahu wa taala ni dia train lah, kita kata train lah bahasa mudah. Dia akan train hamba-hamba yang dia nak pilih ni macam tu. Kan? Dia akan melalui kesulitan. Cuma bezanya kalau dia sedar kesulitan yang dia lalui itu, ya ini di bawah pengaruh ilmu kita sebutkan tadi. Kalau dia ada pengetahuan, dia ada ilmu, macam kita duk bincang ni, ada ilmu ini, pengetahuan ini, dan kita sedar bahawa kita sedang mengalami kesulitan, dan kesulitan ini jangan kita bawa diri kita menghadap manusia. Jangan. Kita menghadap Allah SWT terus misalnya. Itu yang terbaik. Itu kan. Kemudian barulah dia berikhtiar dengan manusia. Baru dia tak kecewa. Masalah dia sekarang ni, dia menghadap manusia dulu. Kemudian dia kecewa dengan manusia, baru dia nak menghadap Allah SWT. Jadi ada dua sisi pandang di situ. Sisi pandang yang pertama, betapa buruknya adab kita. Itu sisi pandang pertama. Setelah kita bergantung dengan manusia tak boleh nak menyelesaikan masalah kita, baru kita menghadap Allah SWT. Allah Ta'ala jadi second choice, kita katakan begitu. Pilihan terakhir. Pilihan kedua, atau mungkin pilihan terakhir lah. Kan? Di situ buruk adabnya. Satu pandangan lagi mengatakan, sopangan kita apa yang kata, bahasa Urdu ni, saya terjemah bahasa Urdu dalam kepala saya. Sopa dengan, kalau kita mudahkan ayat dia adalah kita minta kepada pokok. Kita ambil bahasa mudah. Kita minta kepada pokok, benda mati. Maksudnya selama tu dia tak boleh bagi kat kita pun. Kita minta kepada yang memiliki lah, itu Allah Subhanahu wa taala, bahasa dia tu. Kan?
Jadi dua sisi pandang lah. Jadi sisi pandang yang paling tidak kita ambil sisi pandang yang pertama. Jadi buruknya adab kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah jadi pilihan terakhir. Tu sisi pandang tu. Sebab itu saya selalu berkias. Kita nak minta duit daripada siapa-siapa pun, kita kena elok adab dengan orang tu. Kita berkias begitulah. Kan? Kita nak minta apa? Atau nanti kau mau minta pinjam duit daripada siapa? Daripada mertua kau. Kau perlu duit. Kau mau minta pinjam. Kau perlu beradab dengan dia. Faham tak? Kalau dia meluat saja dengan kau, tengok kau pun dia tidak mau. Macam mana kau mau pinjam duit dari dia? Oleh selalu berkias begitu kan? Kita bagus adab dengan dia. Kita jaga hubungan yang bagus dengan dia. Adab dengan dia kita bagus. Kadang-kadang kita tidak mau pinjam duit, dia offer untuk kasih kita duit. Betul kan? Selalu berkias begitu supaya kita nampak kan? Dia kata Jul, dia bawa Jul jaga saja. Pak Meon ni kan. Jadi Pak Meon hari-hari dia jalan. Pak Meon, Pak Abah sihat ya? Sihat, Alhamdulillah. Pak Meon, ini. Itu belum jadi mertua tu. Pak Meon saja panggilnya. Pak Meon suka makan apa? Saya suka makan murtabak. Jul ronda buat cari murtabak. Esok Pak Meon mau makan apa? Mau makan bakso. Jul hantar bakso. Jaga saja. Satu hari Pak Meon mau keluarkan duit KWSP dia, sampai cukup umur dia sudah. Dia bilang, Jul, tolong aku, mana Pak Meon? Aku mau ke bank. Okey. Jul datang ambil dia, bawa dia ke bank. Bagus buat Jul jaga hubungan dengan Pak Meon. Jadi Jul tidak tanya Pak Meon mau ke bank buat apa, untuk apa, dia tak tanya. Dia keluar daripada bank, Jul membawa buka kereta, masuk dalam kereta. Dia ambil satu ikat. Kau pakai. Jul terkejut. Apa ni? Duit apa ni? Komisi begitu kan keadaannya Jul kan? Duit apa ni? Kau pakai buat modal, kau mau meniaga ke, mau apa, besar bagang ke apa kan? Jul tidak minta, tapi Pak Meon kasih. Faham tak? Kenapa Pak Meon kasih Jul? Kerana hubungan bagus itu, Apa hubungan bagus yang kau kasih dia? Dia mau makan bakso, kau kasih bakso. Dia mau makan murtabak, kau kasih murtabak. Dia makan payau bakar, kau kasih payau bakar. Betul kan Jul kan? Kerana itu. Jadi ringkasannya, kesimpulannya, adabmu itu yang menyebabkan si Pak Meon ini bermudah kepadamu. Faham tak? Kiasannya sama saja kita dengan Allah SWT. Adab kita itu yang menyebabkan Allah mempermudahkan urusan kita. Faham tak? Begitu. Jadi antara adabnya yang kita belajar sudah panjang, dari awal kita belajar. Antara adabnya adalah mendahulukan Allah dalam semua hal. Itu. Jangan Allah SWT jadi pilihan terakhir. Apabila Allah SWT menjadi pilihan terakhir, gambarannya kita bilang sudah tadi, kita tidak ada adab dengan Allah. Sedangkan kita mau sesuatu, yang kita mau itu hanya milik Allah, pemberian Allah. Manusia tidak boleh gazi, kan? Faham tak? Dan yang penting daripada pengajian kita ini, kamu orang akan melalui semua ini. Itu Walid kasih tahu dulu. Kalau kamu orang tanya, Walid pernah lalui? Ya. Walid melaluinya. Walid pernah melalui saat-saat sakit yang tidak boleh buat apa. Rasa mau mati pun ada. Masuk hospital. Itu jam mamamu tiada di sini. Balik raya. Semua balik kampung semua. Tinggal aku seorang dalam rumah. Sakit telur, Kau tahu tak sakit telur macam mana? Aku cerita, Biar, anak-anak aku semua dengar ni. Sakit telur bengkak. Macam mana kau punya orang mau tahu sakit-sakit kan? Telur kalau sakit-sakit kan, Mizi? Kau tidak percaya, kau jentik kau punya telur, tengok macam mana. Ini sakit, bengkak, besar, masuk hospital. Hari-hari misi pegang telurku, kau tahu tak? Aku bukan sakit sebab sakit telur, tapi aku sakit sebab misi hari-hari main pegang telurku. Aku lagi tambah sakit, teman-teman tahu tak? Aku mau lari dari hospital. Jadi, itulah bentuk-bentuk kepayahan, kesulitan. Jadi, macam-macam. Itu cerita tu. Bukan cerita lain, kesulitan lain. Pernah aku tiada duit, Mau makan, aku tiada duit. Pernah? Aku jual saja apa yang aku ada. Sebaik ada,
Jadi sebab itu kamu orang jangan kacau harta aku lepas ini. Itu saja yang ku ada, Pak. Kuda besi, ku beli satu kuda besi. Jangan kamu orang kacau kudaku. Okey. Habis sudah? Itu kan? Nampak tak? Faham tak yang kita cerita ni? Teks ini ya. Jangan faham luar itu kita tambahan saja. Jadi katanya kemudian Allah selamatkan dia dari meminjam. Nah, itu cara Allah SWT. Jadi kita mau pinjam-pinjam saja, mau fikir-fikir mau pinjam orang itu, mau pinjam orang ini, mau pinjam orang itu. Kemudian Allah selamatkan. Bagaimana Allah selamatkan kita dari meminjam? Nah, Allah mendatangkan rezeki tanpa disangka-sangka, Pak. Nah, perkataan kita pun pernah terjadi ni. Di kita di sini, Pak. Walid pernah terfikir. Masa bila, Pak? Second PKP. Kita putus sudah. Bukan putus bahkan, kami kewangan putus sudah. Mama tengok bil 350 ringgit. Duit ada 2 ringgit saja dalam tabung. Coba fikir, kita pinjam. Boleh fikir bahawa mau pinjam begitu. Hampir saja Walid mau meminjam. Walid kasih tahu dengan seorang kawan telefonnya. Oh ya, aku tengah tiada duit ni. Ini hal yang aku sedang tanggung. Kawan kan, jadi Walid fikir dia orang akan faham. Rupanya salah cara Walid. Yalah salah. Kenapa Walid tidak solat? Ya Allah, kami sedang berada dalam kesudahan. Kenapa tidak begitu? Nah, dalam kepala Walid tiba-tiba teringat kawan ini. Lagi-lagi Walid teringat kerana dia ada hutang dengan Walid. Faham tak? Jadi aku mau ambil duit minta hutang payah. Jadi aku minta tolong lagu ni, mungkin cara macam ini mungkin senang. Mungkin senang Walid fikir begitu. Telefon dia tanya, dia pun bilang, aku pun tengah susah ni. Aku tahu aku ada hutang dengan kau. Tapi aku tak dapat bayar lagi ni, susah aku ni. Jadi Walid tersedar, ya Allah aku pun salah juga. Nah, petang itu orang hantar duit. Orang hantar duit bayar hutang. Walid pun tidak pernah tahu dia berhutang dengan Walid. Lupa sudah. Tapi dia hantar duit bayar hutang. Bilangnya berhutang. Bila hutang? Dah dulu sekian. Walid tidak ingat, Pak. Betulan Walid pun tiada duit, dia datang mau bayar hutang, aku terima cepat-cepat. Kan? Nanti bilang, kau tidak ada hutang denganku. Iyakah aku tidak ada hutang dengan kau? Dia ambil balik duit itu susah kita pula, kan? Jadi dia yang bilang ada hutang, nah dia sendiri sedar, dia sendiri ingat, kita mana tahu, kan? Jadi Walid terima. Contoh. Jadi Walid bilang kamu orang ini keadaan-keadaan yang kita akan lalui. Nah, mungkin bentuknya berbeza ya. Jadi oleh kerana kita di sini adalah diri, objek yang kita berbincang secara ilmiahnya adalah diri. Nah, setiap diri akan lalui. Jadi Walid mudah fahamkan setiap kamu orang akan laluinya. Kan? Nah, bentuknya akan begini, Pak. Maka bekerjalah dia. Ini ayat tadi. Kemudian Allah selamatkan dari meminjam dan diberinya kerja. Nah, diberinya kerja itu berada di dalam sunnatullah zahirah. Babit perkataan itu. Diberinya kerja. Nah, Allah memberikan kita peluang kerja. Rezeki melalui kerja. Nah, itu dibilang sunnatullah zahirah. Bagi membezakan sunnatullah batiniyah. Karena kita akan berbincang selepas ini sunnatullah yang zahir, sunnatullah yang batin. Nah, itu sunnatullah yang zahir, yaitu Allah memberikan kita rezeki melalui kerja, melalui sebab. Ya kan? Padahal Allah boleh kasih rezeki walaupun kita tidak melalui kerja. Faham tak? Nah, jadi dua hal yang kita perlu faham ya. Nah, ini malam boleh tulis kasih kamu orang nampak istilahnya ya. Sunnatullah satu, sunnatullah zahirah ya. Ini istilah saja. Kau boleh sebut sunnatullah zahir pun boleh, kan? Sunnatullah zahirah dan yang kedua sunnatullah batiniyah. Jadi ada sunnatullah yang zahirah, berarti sunnatullah yang membabitkan jasmaniah kita. Zahirah itu adalah jasmaniah. Dan ada sunnatullah yang batiniyah, yang membabitkan rohani kita. Jadi sama saja.
Allah memberi kita kesempatan untuk bekerja sebagai sebab mendapat rezeki. Nah, itu sunnatullah zahirah. Kan? Ada orang yang Allah tidak memberi dia kesempatan bekerja untuk rezeki. Ada kan? Tapi dia tetap dapat rezeki, Pak. Macam-macam keadaannya. Begitu. Okey, dan kita akan sambung insya-Allah. Kemudian katanya, sama ayat lagi. Bekerjalah dia. Jadi dia pun bekerja, mencari nafkah hidup, mencari keperluan hidupnya, kan? Mau pakai motor kah, mau pakai kereta kah, mau menikah kah, apakah, dia pun bekerja. Seperti yang telah dilakukan oleh Nabi, seperti mana para nabi. Jadi para nabi pun bekerja, kan? Para nabi pun bekerja. Nah, baca beriwayat. Nabi Musa dengan caranya, Nabi Isa dengan caranya, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan caranya. Nah, berarti ada kerja. Kerja itu untuk apa? Walid bilang sudah sunnatullah itu tadi, kan? Sunnatullah zahirah, dia menjadi sebab rezeki. Sunnatullah batiniyah. Nanti kita belajar sunnatullah batin, sunnatullah batiniyah. Nah, ada ulasannya. Jadi boleh sebut sunnatullah zahirah. Nah, kerja itu menjadi sebab kau dapat rezeki. Sunnatullah zahirah, ubat itu menjadi sebab kau lega sakit, sembuh dari sakit. Itu kan? Dan sebagainya. Faham ke? Kemudian kata musannif, wallahu a'lamu bisawabihi aw kama qala. Satu ya, boleh kasih ingat kamu orang ya. Orang di luar kita tidak belajar seperti kita, faham tak? Nah, maksud di luar kita ini maksudnya di luar persekitaran kita, mereka tidak belajar seperti kita. Jadi apabila mereka tidak belajar seperti kita, kalau bertemu berapa pun jangan kita berbahas. Jangan kita berbahas seperti kita belajar ini, faham tak? Nah, kerana tidak sampai akal mereka. Tidak sampai. Nah, kamu orang, Allah SWT bagi sedikit kelebihan, jaga kelebihan itu, kan? Sampai sudah berbincang tentang hal-hal sebegini. Faham tak? Nah, jadi hal-hal sebegini tidak diketahui oleh kebanyakan orang, melainkan orang yang belajar saja. Dan orang yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kefahaman. Ya, Bangkil. Kau bagi tahu pun dia tidak akan faham. Jadi yang kita berbahas ini tidak berkait dengan Al-Quran dan Sunnah kah? Ialah kalau dia mencari keyakinan, dia mesti bertitik tolak daripada asas. Dia tidak mungkin dia boleh mencari keyakinan dalam keadaan dia terjun di dalam sebuah lubang yang dia tidak tahu lubang apa. Faham tak? Jadi orang yang mencari keyakinan, dia mesti bermula daripada asas untuk yakin itu bagaimana. Dia mesti bermula di situ. Panggil faham tak? Nah, kalau dia datang tanya kau ayat Quran itu, ayat Quran ini, nah kau sendiri pun tidak faham, kau mau fahamkan dia macam mana? Itu satu. Nombor dua, apabila dia tidak mempunyai metod, dia tidak mempunyai cara untuk membina keyakinan, nah itu pun tidak akan menyelesaikan masalah. Faham tak, Bangkil? Sebab itu, kalau dia mencari keyakinan dengan bertanya kepada kau, Al-Quran, kau suruh dia belajar dulu tentang bagaimana membina keyakinan. Itu yang betul. Nah, kemudian, kalau kau faham, kau jelaskan. Kalau kau tidak faham, nah kau cari orang yang faham untuk menjelaskan. Nah, itu baru betul. Nampak tak? Jangan kau tidak faham, kau pun cuba-cuba mau jelaskan juga. Ngongek, akhirnya kau pun salah, dia pun salah. Itu. Kita perlu jaga. Okey? Hari ini kamu orang tidak berjumpa, tapi percayalah, sampai satu masa, orang akan datang bertanya. Akan datang berbincang-bincang dengan kamu orang. Jadi adalah lebih baik. Bilang saya tidak tahu. Saya sedang belajar, saya belum pandai, atau sebagainya. Itu lebih baik. Daripada kita berbincang-bincang dengan dia orang, yang kau cakap nanti dia orang tak faham. Nah, Walid pun kalau kamu orang tidak ada asasul usul, Walid tidak akan cakap. Itu. Faham tak?
Kerana kamu orang ada Asasul Usul, ada Fathur Rahman. Nah, Walid akan membina fahaman ini ataupun maklumat ini bina di atas kamu orang punya faham awal, faham dasar itu. Jelas kan? Kita sampai di peringkat sekarang yang boleh sebut ya, apabila kita bercakap sudah sunatullah batiniyah, sunatullah zahirah, nah kita sudah sampai di peringkat memahami kerohanian yang lebih terbuka. Bukan memahami kerohanian dari sudut sifat saja, taubat itu semua. Nah, kita memahami kerohanian lebih terbuka. Yang boleh sebut sudah tadi, perkembangan kerohanian. Nah, kita mau sampai di sana sudah. Okey? Nah, jadi berhati-hati. Sebab itu Walid mau kamu orang faham. Lengkap ini berarti lengkaplah ilmu tentang diri kita. Nah, kemudian baru kita kutip yang lain. InsyaAllah sekejap saja. Wallahu a'lam. Ya, Wajib. Dia naik. Dia graf, saya pernah tunjuk dalam bentuk graf. Sebenarnya bentuk graf ni bukanlah satu fakta muktamad kan. Tapi boleh membantu kita untuk fahamlah. Saya contoh simple macam ni cukup lah. Ni yang kita duk sebut. Sini hal rohani, sini hal jasmani, sini maqam, sini asfal kan. Jadi contohnya kita naik sekarang ni 1 2 posisi, 1 2 posisi, 1 2 3 posisi. Katakan begitu. Katakan kita berada di posisi ni, muhafizin. Sini muqarrabin. Jadi apabila rohaniah kita ni berkembang, jadi dia berkembang main di posisi, ada sifat-sifat yang kita sebutlah, sifat-sifat rohaniah tu. Itu sifat yang kita duk kait sekarang ni perkembangan. Jadi perkembangan itu berlaku berdasarkan kepada sifat-sifat ni. Jadi kita sebutlah macam ni lah katakan, contoh mudah. Ada lagi kan? Banyak, okey. Jadi di sini ada 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi perkembangan rohaniah ni bila dia berlaku, katakanlah dia berlaku taubat, syukur, sabar, zuhud. Nah, kita katakan berlaku di sini. Dia akan jadi gitu lah. Ini bentuk graf dia. Graf dia akan jadi bentuk dia begitu. Dia akan cantum begitu. Boleh faham tak kita sebut? Jadi perkembangan majitan yang tadi, apakah perkembangan rohani itu akan menaikkan makam? Kan? Jawapannya ya, perkembangan rohani kita akan melonjakkan makam kita. Sebab ada bahagian yang kita rohani tak sampai, tak tinggi. Ada yang tinggi. Jadi saya nak tanya tu, adakah makam kita akan naik berdasarkan yang dah tinggi ataupun macam mana? Ada tak? Okey, kita jawab dulu ni lah. Dia balance. Dia balance. Dia akan balance sendiri. Sebab dalam ilmu, kalau kita rasakan makam ilmu pula, ada orang yang pandai ada orang pandai ilmu tidak mempengaruhi. Ilmu mempengaruhi untuk kita sedar diri. Ilmu mempengaruhi takat tu. Kemudian perjalanan dan implikasi. Jadi dia berdasarkan kepada sedar diri kita tu nombor 1. Okey. Yes, okey. Gabunglah benda tu gabunglah. Benda tu gabunglah. Cuma saya katakan tadi bukan di bawah pengaruh ilmu sebab orang awam memboleh naik makam rohani dia tinggi. Orang awam je dia. Tapi makam rohani dia boleh naik tinggi. Maksudnya ya, salam. Nak habis dah ni. Habis kami semayang sekejap lagi. Duduk mana? Dengan siapa? Main siapa?
Okey. Okey. Jadi kita yang ni kita tak payah tengok tak apa. Maqamat ni kita tak payah tengok tak apa. Kan? Kita duk tumpu perkembangan rohaniah kita duk tumpu jalur ni. Jadi bila jalur ni naik, dia makam dia masih awam. Tapi jalur dia naik tinggi. Yang ni akan mempercepatkan, akan membawa dia naik cepat kepada posisi-posisi yang layak. Sebab itu Zunnun al-Misri penyamun. Kan? Penyamun, jahat beting. Tapi ketika dia bersungguh-sungguh membersihkan rohaniah dia, perkembangan rohaniah dia berlaku pantas, menyebabkan dia makam dia tu naik. Makam dia tu lompat. Kita katakan makam dia lompat naik solehin. Kita katakan begitu. Dia naik di sini cepat. Jadi pengaruh rohaniah dia yang balance tadi, pengaruh rohaniah dia yang berkembang baik tadi, menyebabkan dia balance. Menyebabkan dia berada di posisi yang sepadan dengan rohaniah dia. Itu. Boleh faham ke kita sebut begitu? Kamu orang jangan cuba nak faham benda ni kan? Sebab itu saya kata, saya berujah tadi, ilmu dia memberi pengaruh dalam konteks lain. Dalam konteks lain, sedar diri proses ni. Tapi kenaikan rohaniah ni, kalau di sini dia naik elok lah, Masya Allah, hak ni dia naik. Sebab itu kita jangan pelik lah. Kan? Bukan mengaji apa-apa, duk surau, duk dengar. Kan? Saya ada seorang yang saya kenal. Arwah meninggal dah. Tapi saya kata dia wali Allah. Sebab apa saya kata dia wali Allah? Ada karomah-karomah dia yang kita nampak. Kan? Dia mengaji, dia buta. Dia mengaji. Bila ada mengaji, dia main duduk di tangga aja. Ketika Tok Guru mati, almarhum Tok Guru kita meninggal, almarhum Tok Guru Jumat Zudi, orang lain ganti mengajar. Orang boleh mengajar tu salah, dia duduk di tangga, dia tahu. Salah tu, dia kata tu. Kan? Itu contohlah. Jadi padahal dia bukan belajar antara mana pun, kawan dah buta apa semua ni, kan? Tapi rohaniah dia hebat, rohaniah dia bersih, rohaniah makam rohaniah dia tu hal rohaniah dia tu bersih, hal rohaniah dia tu berkembang baik, membawa dia berada di posisi yang kita tak tahu nak sebut, tapi kita kata soleh lah, solehin mungkin, syuhada mungkin, siddiqin mungkin. Itu. Jelas tak? Jadi di situ yang saya maksudkan tadi, ilmu tu mempengaruhi dalam sisi lain, dalam bentuk lain. Adapun perkembangan rohaniah ni, dia tertakluk kepada sejauh mana kita membina dia, membentuk dia, sebagainya. Ilmu itu yang menjadi lampu, kan, untuk menyuluh dia supaya tak salah, supaya tak silap. Itu. Clear nah? Alhamdulillah. Dia tak faham. Sebab itu bagi dia ikut perkembangan kita dulu. Bagi dia ikut mengaji. Sikit hari dia nampak sendiri lah. Baik, Alhamdulillah. Dah ada soalan? Tak masuklah faham tak faham ni. Satu sagi kita masuklah kan. Kita bercakap tentang kerohanian. Dia tak pernah terlibat dengan kerohanian. Dia nak faham guna. Kita bercakap, kita tak bisa makan garam belacan. Sembang dengan orang makan garam belacan sedap. Mampu Mereka cerita sedap. Kita sedap apa garam belacan. Kita fikir kan. Itu beza dia. Jadi dia nak cross kepada satu, dia payahlah. Dia ambil masa, take time. Sampai dia sedar yang sebenarnya satu yang mai daripada satu mai daripada Allah Ta'ala. Kan? InsyaAllah. Wallahualam. Habis? Ada? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina Maulana Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin. وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين انعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Aqimis salah. Siapa tadi? Orang tu kita siapa?